Nibaija kuhikiiriza ekirooto kyanyu. Professor Ephraim Kamuntu okuhabura abazaire n'obu abaire natongozaho ekyombeko ky'ebibiina bishatu aha kereziya ya Mutukura erikushangwa omuri Kyamanegyere omuri Rugarama Sheema ahu abakristu bashazirwemu kwombekyera Church School ngu ahabw'okuba abaana baabo tibarikubaasa kutambura engyendo naingwa kuhika aha ishomero eribari haihi. Yamuta etalanta omu mutwe. Nakigamba omu rujungu, the seeds of greatness are in every child, the seeds of greatness ziri aha. Kwonka ezi seeds nanga ensigo ezi yataire omu omu bwongo bw'omwana waawe tizirimera waaba otaramutaire omu ishomero. Kandi ngaruke nkibagambira, omu mwanya gw'okuraba omwana waawe ente maganana, Kyoba ogaba ozigurize omushomesa ebibiina bina. Kandi okushomesa omwana nibwo buragwa obu batarimwibaho kuhitsya obu arifa. Ndeeba nyowe nkatandika P1 nyine emyaka ikumi, kwonka ku naagira kubuuza ahabwaki naakyereirwe baagira ngu obutaka hatariyo omu mashomero agabaire gahikaine haihi na n'omuka, n'ahabw'ekyo bakaba bategyerize omwana abanza yaakura abona kwetambuza kuza kuza ei gabaire gari. Mbwenu obwire obwo bukaba buri obwire obwo. Mbwenu hati ningira ngu obwire obwa hati nitwenda kubasiima ahabw'okuranzya hare ab'ekereziya aha mukakwatanisa n'abaturagye ba kunuya mukagira ngu reka tuteho eishomero aha at least n'obu endi byakurema kwonka at least abaana baitu okutandikira omu P1 kuhika aha P5 babaase kugira ahu bashomera. Professor Ephraim Kamuntu ajumiriire abeebembezi omu disiturikiti ya Sheema abaremirwe kukora bakagaruka bakenda kurwanisa abo abarikwenda kukorera abantu. Banzibira ngu otakaza omu constituency yaitu wahurira noyenda kukikora kandi tibakukikora kwonka wakikora nibatongana nambwenu oije obuuze Charles oije obuuze Charles nakikora na rukundo mutongana ahabw'enki Ku yaatujooga omu constituency yaitu, eish entunguuka. Eki nkubagambira, emikago n'ekintu kikuru munonga. Okuruga enyima nkaba ntari muhagizi wa Porofesa kwonka ku nzire ninyetegyereza emikorere ya Porofesa n'oku arikuraganisa ebintu kandi akabikora naashanga nka mpabire mbwenu hati ngiire omu tiimu ya Porofesa. Kuruga kare egi emyaka ehweire mbaire nindeeba amarare kwonka hati nahweza ninza kuteerera Purofesa Kamuntu akaruuru kandi n'eka yangye nyekundiire ahabw'okuba entunguuka ei yaaza kutureetera omu kyaro kyaitu tukaba tutakagireebaga. Abatuura batugambiire enaku ei barikurabamu. Na bwanyima Purofesa Kamuntu aragiire ab'egomborora kumuheereza BOQs z'eiteme rya Kamatunguru na bwanyima gavumenti etandikye kuritinda omu kyanda ky'Okwamushanju abaana babone ah'okuraba. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.